Mae'r galw am weithredu'n cryfhau. Mae dyn 53 oed o Lerpwl wedi gyhuddo o 7 cyhuddiad gan gynnwys achosi niwed corfforol difrifol a gyrru'n beryglus ar ôl gyrru mewn i dorf yn ystod gyrrymdaeth tîm pêl-drod y ddinas ddydd Llun. Bydd Paul Doyle yn ymddangos yn llys hynadon Lerpwl yfory. Mae Hamas yn dweud nad yw cynnig America am gadoediad newydd yn Gaza yn cwrdd â'i gofynion nhw fel mudiad. Roedd Washington yn dweud bod Israel eisoes wedi cytuno'r cynlluniau, ond yn ôl swyddog Palesteinaidd, maen nhw'n ffafrio Israel. Fe fydd 10,000 o athletwyr yn anelu am stadiwm y Principality dros y penwythnos i gymryd rhan mewn gornes ffitrwydd sydd wedi tyfu'n boblogaidd drwy'r byd dros y blynyddoedd diwethaf. Fel rhan o gystadleuaeth Hyrox, mae'n rhaid rhedeg 8 km a chyflawni heriau corfforol ar hyd y cwrs. Dyma'r tro cyntaf i'r digwyddiad gael ei gynnal yng Nghymru. Fi wedi bod yn gwneud Hyrox falle yn Llundain neu Birmingham, ond i cael cyfle i wneud yn y stadiwm, dwi literally wrth fy modd. Yn y blwyddyn y ddoi diwetha, mae lot fwy diddordeb o pobl i dod mas, dod lan i'r gym. Mae Hyrox wedi bod yn gwych am hwnna, ia. At y tywydd nesaf, dyma Steff. Shmai, noswaith dda i chi. Wel, noson ddigon cymylog sydd yn blaenau ni dros nos, mae'r cymylau am yn ei fod yn ddigon trwchus ar brydiau i roi ychydig o law ysgafn hefyd. Mae'n ambell gyfnod cliriach yn mynd i fod i'r de-ddwyrain. Y gwyntoedd yn aros yn ddigon ffres, ond yn noson fwy o dan y gorchudd cwmwl, y tymheredd yn aros yn y ffigurau dwbl fel ni weld rhywun ar 10 gradd Celsius ar eisaf draw tuag at y dwyrain, 12 neu 13 gradd wedyn ni i chi ar hyd y glannau. Yn ddechreuodd ddigon cymylog felly peth cyntaf bore fory ffrynt gwan sydd wrthi yn lledu ar draws y wlad, ac eto mae'r cymylau yma yn mynd i fod yn ddigon trwchus ar brydiau i roi ychydig o law ysgafn yn enwedig i chi tua'r canolbarth. Y gwyntoedd yn aros yn gymedrol sy'n golygu ambell gip o'r heilwn yn mynd i fod lawr tuag at y de-ddwyrain ac ar hyd arfordirodd y de a'r gogledd erbyn y prynhawn. Y tymheredd fory yn y gorllewin rhwng rhyw 17 a 18 gradd Celsius o bosib yn cyrraedd rhyw 20 gradd Celsius mynd unrhyw heilwen i'r dwyrain. A dyna ni'r penawdau gan y tîm am heno. Diolch am wylio. Sion Jenkins sy'n llywio'r drafodaeth rwan ar S4C ar gyfer Pawb a'i Farn, sydd ar gael gyda chyfieithiad Saesneg ar y botwm coch. An English translation is available now on our lively debate programme Pawb a'i Farn. Sky Plus, Freeview or Virgin Media viewers, please press the red button if you have a TiVo box or Sky Q box. Please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Mae'n wythnos Steddfod yr Urdd, ac mae Pawb a'i Farn heno yn dod o faes yr Eisteddfod fan hyn, ym Mharc Margam. Mae Steddfod yr Urdd yn wyl ieuenctid ac yn ddigon addas. Mae dan ni gynulleidfa gref o bobl dan 5 ar 20 oed yma heno. Yn ogystal ag ambell un sydd wedi hen groesi'r drothwy honno. A dwi'n cynnwys ein panel ni yn hwnnw. Gyda ni heno, mae Sioned Williams, aelod Senedd Cymru, Plaid Cymru, a llefarydd y blaid dros gyfiawnder cymdeithasol a blynyddoedd cynnar. Ar ran Llafur Cymru, Calum Higgins o'r Idaman yn wreiddiol ac yn gynghorydd yn ei filltir sgwâr yn Llanedi. O'r Ceidwadwyr Cymreig, Aled Thomas, cynghorydd ar gyngor Sir Benfro, a Mel Owen, darlledwraig a chydgyflwynydd y podlediad 4 Wales, Sea Wales, ac awdur a'i llyfr diweddara ar restr fer Llyfr y Flwyddyn. Llongyfarchiadau i ti Mel. Croeso mawr i chi'ch pedwar edrych mlaen at glywed wrthoch chi heno. Croeso i chi gynulleidfa'n edrych mlaen yn fwy at glywed wrthoch chi, a chroeso i chi gytre i Pawb a'i Farn. Wel, heddi ar y maes, nath y cyn-brif weinidog, Mark Drakeford, gyhoeddi ymagwedd newydd at gefnogi'r iaith Gymraeg. A dwi'n siŵr ddewn ni at hynny maes o law, ond ni'n mynd i ddechrau
heno gyda'n cwestiwn cynta, ac mae'r cwestiwn yna yn dod gan Hannah. Hannah, beth yw'r cwestiwn? Fel person ifanc, mae'n anodd peidio teimlo'n anobeithiol ar hyn o bryd. I ni fel cenhedlaeth wedi cael ein bwrw gan un peth ar ôl y llall, o Brexit i Covid, i'r costau byw cynyddol. Oes unrhyw obeth fod pethau mynd i wella i ni, ac os felly, sut? Ie, mae'n ddechreuad digon sobor, digon difrifol, Hannah, ond gai fynd nôl at y ti i ddechrau, os gai. Beth yw'r prif bryderon o dy safbwynt ti? Beth sy'n poeni ti? Beth sy'n becso ti ar hyn o bryd? Fel myfyrwraig, fi'n credu bod costau byw yn rhywbeth sydd yn broblem enfawr. Mae'n rhywbeth sydd ar feddwl llawer ohono ni fyfyrwyr. Ynghyd â hynny, mae'n costau astudio ni'n cynyddu, felly mae yna lot i feddwl am ynghylch ariannu ein dyfodol ar hyn o bryd. Felly fi'n credu bod hwnna'n un o'r brif bryderon i ni ar hyn o bryd. Unrhyw un arall fan hyn, unrhyw un arall ar ryw bryderon, o'n i'n gweld tithau nodio dy ben fan hyn yn cytuno gyda Hannah. Be sy'n dy boeni di ar hyn o bryd fel person ifanc? Byddwn ni'n gweud, fel o ti'n gweud, costau byw i fyfyrwyr. Mae popeth yn mynd lan trwy'r amser, felly bendant hwnna yn rhywbeth sy'n poeni, byddwn ni'n gweud, bron bob person ifanc, achos mae fe'n effeithio pawb. Ie, mae costau yn thema fyna, ac wrth gwrs, mae cael swyddi. A Cassius, gai ddo mewn a chi fan hyn, achos fi'n gwybod, wnaethoch chi golli'ch swydd do yn y gweithfeydd dir. Sôn ychydig bach am hynny. Oedd fi'n gweithio yn y gweithdir, a oedd blast furnaces wedi cloi lawr, a wedyn oedd fi wedi gwneud busnes, just meddwl ar y ffit fi, a nawr mae fe'n llwyddiannus. Just diolch i pawb sydd wedi rhoi fi the opportunity i wneud hyn. Ti'n teimlo fel bod lot o bobl yn rhoi dran di falle, yn wedig rhaid i ti oedd yn gweithio hotelbot fyna, wedi colli swyddi nawr yn gorfod arall gyfeirio, yn gorfod chwilio am bethau eraill? Wel, mae gyd o'n ni wedi mynd lawr y llwyddiau gwahanol. Mae rai o ffrindiau fi wedi mynd i'r NHS, rai sydd wedi mynd lawr i lorry driving, just lot o pethau gwahanol, i just to survive, really. Oedd gyd yn ni'n cael teulu, gyd yn ni'n cael tŷ, cair, so mae angen, you've got to pay for it. So, oedd ni just yn neud unrhyw beth i just to survive. Diolch, Cassius. Dwi'n mynd i droi at y panel fan hyn, a Calum, os gai ddechrau gyda chi. Amser hyn llynedd, oedd y Blaid Lafur, eich blaid chi, yn cynnig rhyw obeth newydd. Oedd yna deimlad felly ymysg sawl person, ond dyw hynny ddim wir wedi cael ei wareddu, ydyw e? Mae'n galed bod yn llywodraeth i fe, na'r ateb cynta. Ond o dan holl syniadau yma, a'r holl gynlluniau yma. A mae'n cymryd amser i gweithredu pethau. Mae blwyddyn wedi mynd bron o bod, a chi'n dechrau gweld y newid yna, buddsoddiant trwy'r system y datganoli sy'n ni, yr arian mwyaf wedi cael ers i datganoli dechrau. Na un esiampl o pethau newid, ond mae'n mynd i gymryd amser, a fi'n deall yn llwyd bod bobl yn meddwl bod newid yn dechrau straight away. Ond mae ni wedi cael degawd o llymder, polisi llymder, a mae wedi effeithio bobl ifanc mwy na neb. A mae eisiau newid na, neu creu dewis polisiau gwahanol sy'n mynd i fusoddi yn bobl ifanc dros tymor hir, achos ni'n gweld wedyn mewn blynyddoedd i ddod, mae'r economi wedi tyfu, a bydd pobl ddim yn meddwl yr un peth yn bwyty gobeith nhw'n dyfodol. Mae rhaid dewis gwleidyddol yw e, a ni wedi gweld nawr dechrau'r gwahaniaeth ar ôl y degawd diwethaf fi'n credu. Aled, oedd Calum Higgins sôn am lymder, wrth gwrs, dy blaid di, blaid geidwadol, ddath mewn a llymder, ond beth mae'r blaid bellach yn cynnig i'r genhedlaethau i bobl ifanc? Mynd nôl at lymder, petai y blaid geidwadol yn dod mewn i rym eto? Fi'n credu mae wedi bod newid ers y etholiad cyffredinol, ond newid am y gweitha, ddim yn newid am y gwell, fel mae Calum yn trio gweud, mae wedi bod. Ond y ffaith yw, beth mae'r blaid geidwadol wastad wedi sefyll am, a fi yn derbyn falle ni wedi gallu gwneud job yn lot yn well o wneud hynny, ond beth mae'r blaid geidwadol wedi wastad sefyll am yw, os chi'n mynd mas i gweithio a gael arian chi i'w gwario, i gwario beth chi moyn. A dyna beth bod ni'n trio wneud cyn yr etholiad cyffredinol pan bod ni'n lleihau'r
national insurance contributions, employees' national insurance contributions, ond i gael mwy o pobl mewn i gwaith. Ond hefyd fi'n clywed beth mae pobl yn gweud beth i costau byw. Mae fe'n haws i Llafur gweud mae'n mynd i fod yn cymryd lot o amser, a pobl gweud mae'n mynd i'n cymryd lot o amser, ond fel gwaith fi'n economegydd bwyd, a mae prisiau bwyd yn mynd lan pob mis ar ôl mis ar ôl mis, a mae un o'r rheswm top maen nhw'n gweud, mae'r uwchfarchnadau wedi gweud maen nhw'n rhoi prisiau lan, yw achos y trethu mae Llafur wedi rhoi ar busnesu. Maen nhw'n gweud maen nhw'n mynd i rhoi prisiau bwyd lan achos hynny. Felly, fi'n credu mae'n haws sefyll na a bai'r ceidwadwyr am popeth, ond dyw y ceidwadwyr ddim mewn rym rhagos, a mae rhaid i Llafur cymryd rhyw fath o parch am beth maen nhw'n neud. Sioned Williams, o'ch chi'n siglo'ch pen yn anghytuno gyda Aled ar y dechrau, ond wedyn yn nodio'ch pen erbyn y diwedd. Anghytuno gyda'r ddau wr bonheddig sy'n bob ochr i fi fan hyn. Achos o San Steffan, maen nhw wedi gweithredu polisïau sydd wedi wneud pobl yng Nghymru, ac yn enwedig pobl ifanc yng Nghymru yn waith i byd. Dan y ceidwadwyr, o'ch chi'n sôn fanna ynglyn â pobl yn mynd mas i weithio cadw i harian. Wel, doedd na ddim banc bwyd ym Mhontardawe lle dwi'n byw cyn oedd na lywodraeth geidwadol yn San Steffan, a pobl sy'n gweithio yw nifer o rhai sy'n dod fyna ac yn ceisio bwydo'u plant gyda'r hyn ni'n gallu rhoi iddyn nhw yn y banc bwyd. Ac o ran Llafur, wel, y newid, dim ond blwyddyn ni wedi bod mewn grym, mae pethau mynd yn waith o ran pobl ifanc. O'n i'n siarad gyda rai o swyddogion yr Urdd heddiw, sy'n gwneud gwaith gwych ar gyfer ein pobl ifanc, fel i ni wedi gweld drwy gydol yr wythnos. Maen nhw wedi dioddau oherwydd y cynnydd mewn taliadau yswiriant cyhoeddus. Felly, dyn nhw ddim yn gallu gwneud cymaint ag oedd roedden nhw i gynnal pobl ifanc. Drwy'r amseroedd caled yma, i ni'n gwybod maen nhw... Beth am gynlluniau Plaid Cymru? Felly, o ble mae'r arian ma'n mynd i ddod i ariannu'r holl bethau yma yn ôl Plaid Cymru? O ble mae'n mynd i ddod? Wel, mae rhaid i ni edrych ar beth sy'n bwysig. Dwi'n meddwl, dyn ni'n sôn yn y wlad yma, bod ni'n edrych ar ein dyfodol drwy Wellbeing of Future Generations Act. Mae gyda ni ddeddf sy'n gweud mae rhaid i ni ystyried cenedlaethau'r dyfodol pan ni'n edrych ar bob polisi. Byddwn ni'n dadlau bod hynny ddim yn wir. Yn sicr o ran ein prifysgolion ni, sy'n mor bwysig i'n llewyrch ni yma yng Nghymru, ein llewyrch economaidd ac i roi cyfleoedd i'n bobl ifanc ni. Dyn ni ddim wedi edrych ar ôl y sector honno na'n myfyrwyr ni ar lle arall fyddwn ni'n gweud. Dwi'n clywed lot o bobl ifanc yn dod ato fi, ac oedd Cassius yn sôn amdano fe fyna pan oedd yn gweud mae rhaid chi medru talu am di. Mae tai yn hollol anfforddiadwy i bobl ifanc yn fyfyrwyr o ran y rhenti sy'n mynd lan flwyddyn ar ôl blwyddyn, a hefyd dim gobaith gyda pobl i'n feddwl y gallen nhw fforddio cael tŷ. Felly bydd y Plaid Cymru yn edrych ar y model yna, ceisio cynyddu faint o dai cymdeithasol sydd gyda ni, edrych ar y stoc dai yn gyfan gwbl, creu modeli newydd fel bod tai wirioneddol yn fforddiadwy i bobl. Ifan, gai ddod â ti mewn fan hyn? Ti'n fyfyriwr, dy hun, yn dwyt. Beth yw'r sefyllfa ariannol i ti oedd Sion Efnan sôn am rent er enghraifft? Faint wyt ti'n talu bob mis os ti'n fodlon dweud o ran rent? Felly Lenny, mae fe'n cael ei rhannu yn 3, so mae fe'n gwybod fel 1,700 dros 3 gwaith swydd, so mae'n gweithio mas, dwi'n math ti ddim yn wych, ond gwybod fel just dros 5 i 6,000 y flwyddyn. A mae hwnna yn ddrud pan mae hanner o'ch grant a arian chi'n cael o'r Student Loan Company yn mynd ar eich rent chi, a dyw hwnnw ddim yn cynnwys pethau fel bwyd, pethau fel cymdeithasu elfen hanfodol o'r brifysgol a adnoddau hefyd ar gyfer y brifysgol. A fi'n credu bod ein bod ni fel myfyrwyr, bod y cwrs wedi gorffen gyda fi, fi'n gorfod talu am rent yn Synghennydd tan diwedd mis nesaf. Wel, mae mis a hanner yn y cyfnod na, le fi ddim o reidrwydd yn agos yn y lle agos. Felly, bydde hwnna'n, chi'n siarad o rhywbeth fel 500 o agbediad wedyn ni. Yn ni'n gweld tithau fyna yn nodio dy ben, yn cytuno gyda'r hyn oedd Ifan yn ei ddweud, ie? Ydw, yr un peth gyda ni. Fi newydd wedi talu 2,000 i byw yn rhywle ble dwi ddim mynd i byw eto. Ac beth na i dweud yw y 3 politicians sydd wedi siarad gyda ni, mae nhw i gyd wedi rhoi blame ar ein gilydd. Does na dim siarad am collaborating mwyn helpu ni, ond mae pawb jyst yn cael argument o flaen ni fel pobl ifanc. Felly ni angen edrych am sut i cydgweithio.
Dwi'n mynd i droi ato ti nawr mewn os gai. Ti ddim yn wleidydd. Fel nes i weid... fel nes i weid ar y dechrau, ti dros y 50 ond ti'n berson ifanc. Ond wyt ti'n rhannu'r un teimlad o anobaith na ni wedi clywed heno? Dwi'n gallu cyd yn deimlo gyda chi yn bendant, a yn ymwneud pan ydych chi yn clywed y ffrioch. Mae'n reswm am y ffrioch, achos mae gen y tri yma reswm wahanol. Mi fyddai yn dweud, mae Llafur wedi cael blwyddyn yn San Steffan, mae wedi cael 25 blwyddyn yn y Senedd. Mae Llafur wedi cael cyfrifoldeb yn hyrach na mae rai o bobl yma wedi bod yn fyw. A hefyd nath y cymryd Liz Truss. Dwi wedi cael bas hirach na nath y cymryd Liz Truss i crash o'r economi. Felly, dwi'n gallu cyd-ymdeimlo yn iawn sut ydych chi'n deimlo, ac mae angen cofio, dwi'n eisiau swnio fel Whitney Houston, ond chi yw'r dyfodol ar diwedd y dydd. Ti'n rhoi can i ni heno? Dim diolch. Nes i byth cael llwyfan fan hyn, a dwi'n rhaid. Felly, dyma tro fi. Ond, chi yw'r dyfodol, mae rhaid i chi defnyddio ar adnoddau sydd gennych chi hefyd. Mewn un ffordd, mae'r mwyaf adnoddau gennych chi na mae unrhyw genhedlaeth o bobl ifanc erioed wedi cael o'r blaen. A dwi'n credu mae'n rili edrych arno nhw a defnyddio nhw yn mynd i helpu chi am y dyfodol, ond hefyd sylweddoli mae yna dyfodol iddo chi, a dwi jyst yn gobeithio fydd chi'n gweld hwnna. A mae yna etholiad yn dod lan blwyddyn nesaf, defnyddiwch pŵer chi i clywed be mae rhain yn dweud a dewis pwy ydych chi eisiau i representio chi, basically. Oedd na sôn yn y gynulleidfa fanna am gydweithio. Wel, wrth gwrs, mae Llafur a Plaid Cymru wedi cydweithio yn y Senedd, ond wrth gwrs, pan mae'n dod i'r etholiad, ydych chi'n angytuno. Ond a fyddech chi, yn eisiau parhau i gydweithio o bosib ar ôl y flwyddyn nesaf? Chi'n gofyn i fi? Dwi'n gofyn i chi. Mae'n gwestiwn mae pobl wastad yn gofyn. Dwi'n meddwl, beth i ni'n neud yn ystod cyfnod etholiad yw rhoi ein gweledigaeth, syniadau ynglyn â sut all bethau bod yn well. Wedyn mae fel lan i'r etholwyr benderfynu pwy maen nhw moyn rhoi mewn grym neu rhoi y nifer fwyaf o bleidleisiau iddyn nhw. Ac wedyn, wrth gwrs, beth bydd rhaid wneud, oherwydd y system sydd gyda ni, yw edrych lle gallwn ni, yr holl beidio weithio gyda'i gilydd ar y syniadau lle maen nhw'n cytuno. A dyna beth mae Plaid Cymru wedi wneud. Dyn ni ddim wedi cytuno rhai pethau, enghraifft y gwasanaeth iechyd. Dyn ni erioed wedi gweithio gyda'r Blaid Lafur ar hynny. Felly mae yna angytundeb mynd i fod, y cytundeb mynd i fod i Blaid Cymru, wrth gwrs, i ni wastad mynd i trio wneud y gorau dros bobl Cymru. Dyna wastad yw ein nod ni. A Aled Thomas, gweithio gyda Plaid Cymru, petai'r cyfle yn codi flwyddyn nesaf? Fi'n credu gyda'r etholiad newydd nawr a mae'r Senedd yn mynd i edrych, does dim un blaid yn mynd i gael unrhyw fath o majority, beth ni'n gweud. So mae rhaid i mynd i fod rhyw fath o gydweithio, bydd rhaid i fod rhyw common ground falle, maen nhw'n neud e yn yr Alban wrth gwrs, mae rhaid yn nhw cydweithio fanna'r un fath o peth fyd. Ond fi moyn dod nôl i'r cwestiwn gyda beth i obaith, fi wir yn meddwl bod yna obaith i pobl ifanc, a'r rheswm hynny fi'n gweud hynny yw achos AI. Nawr, yn ysgolion, maen nhw'n dysgu chi computer science a codo a stwff o nawr. Nhw byth yn neud hynny pan wyn ni yn ysgol, a mae hwnna'n mynd i newid. Ond ni'n sôn am gostau byw fan hyn yn fwy nag AI. Na, ond with obaith am pobl ifanc, a fi wir yn meddwl mae yna obaith i pobl ifanc. Ydych chi'n cydweithio gyda reform? Byswn ni ddim yn moyn cydweithio gyda reform. Maen nhw wedi dangos wrthnos maen nhw'n blaid sydd ddim yn gwybod beth maen nhw'n moyn. Maen nhw'n ar y dde, ond un funud ar y chwith ar y ochr arall. So na, mae'r Ceidwadwyr Cymreig moyn ennill etholiad yn y Senedd. Na fe, cyn bod ni yn mynd, diolch yn fawr, cyn bod ni'n mynd mlaen at yr ail gwestiwn. Hanna, gael sôn nôl at y Sion Gymru. Be neidi o'r hyn ti wedi clywed? Ti'n teimlo yn fwy gobeithiol o bosib o clywed beth yd'r panel i ddweud hynny? Wel, sa'n siŵr iawn am y materion nes i sôn amdano nhw y lle cyntaf o ran, sa'n gwybod os yw costa byw ag AI o bosib yn cysylltu gyda'i gilydd, ond efallai bod na rhywfaint o obeth. Diolch yn fawr iawn, Hanna. Wel, diolch yn fawr i chi. Banel hefyd, fe symud ni'n mlaen nawr at ein hael gwestiwn ni heno, ac mae'r cwestiwn hwnnw yn dod gan Llafur Higgins. Llafur, beth yw'r cwestiwn? Yfory, bydd yn dod yn anghyfreithlon i werthu veip sy'n tro. Ydy hwn yn wir yn mynd i stopio pobl, yn enwedig pobl ifanc, rhag prynu ag ysmygu vapes? Diolch yn fawr iawn, Llafur. Vapes un tro, rhai ni'n gallu taflu ffwrdd ar ôl i defnyddio nhw, mae'n dod yn anghyfreithlon i'w gwerthu nhw yfory. Gynulleidfa, falle bod eich bach yn tabw, a fe'n mynd i ofyn i chi, os yna unrhyw un fan hyn yn vepo, ac yn fodlon dweud i bod nhw yn vepo? Na? Gweld fan hyn o bosib, fan ar rywun? Dwi'n sort of smygwr ar y ffordd i feipwr a hyn y bryd, a fi'n teimlo bod hyn yn canlyniad well i fi fel person.
nag i fod yn smygwr. So, chymod y llai o'r dau bechod, really, fi'n edrych arni. Be newch chi o'r gwaharddiad ma te i... A fi'n erbyn unrhyw beth sy'n cael ei defnyddio unwaith na'r unrhyw beth fel yni, like, tymor. So unrhyw beth sy'n creu byd fwy cynnal adwy, mae'n well, like, yn fy marn i. Ydych chi'n defnyddio'r vapes mwyn torri nôl ar yr ysmygu? Ar y ysmygu, ie. Ond fi ddim yn defnyddio rai, tymod, sy'n cael ei taflu yn syth, cos fi ddim yn byw y math na'r y fywyd, like, tymod. Dwi'n gweld. Mae'n beth dar, ynddo fe. Mae unrhyw beth sy'n stopo pethau sy'n cael ei defnyddio unwaith yn beth dar yn fy marn i. Chi ti o blaid y gwaharddiad? Ie, fi'n deall efo single-use vapes yn y beth. Ie, wrth gwrs, efo mori, cos mae yna opsiynau eraill yn does. Ie, gret, diolch yn fawr iawn, Rob. Panel, gai droed chi, ydych chi'n vapo, gai ofyn? Dim un... Nes i trial unwaith, nes i ddim llwyddo gofod. Os mae dad fi'n gwylio fi, mor sori. Na, nes i ddim llwyddo i gwneud, so it's not for me. Ond be wneud i o'r gwaharddiad ma? Ti o blaid yn erbyn? Dwi'n meddwl bod y rhyfel wedi ei golli yn barod os fi'n bod yn onest, a dyma fi'n trwy bod, mae yna gobaith, ond yn yr achlysur yma, dwi'n mynd siŵr, achos pan ydych chi'n gweld gymaint o bobl, ddim yn bobl ifanc sydd yn y defnyddio nhw, mae hwnna'n pryderu fi, i fod yn onest, mae fe fel... Pan o'n i yn yr ysgol, oedd e fel, mi oedd yna bobl yn ifanc yn smygu, wrth gwrs oedd yna, ond oedd e'n tabw, o bobl yn cuddio i gwneud e, oedd e bach o gyfrinach, a mae so-and-so yn smygu. Gyda feipio, mae fe fel petai wedi cael ei normaleiddio, a dyna sy'n fy mhryderu i, a dwi just ddim yn meddwl bod ni'n mynd i ennill y rhyfel yma, mae rhy hwyr, a dwi'n credu dylswn ni cymryd y gwers yma nawr, rhag stopio bobl ifanc, rhag cymryd y peth nesaf, basically. Calum, gai ddod â chi mewn fan hyn. Beth yw pwynt hyn? O'n i'n sôn fan am yr effaith amgylcheddol, ond oes yna fwy iddo fe na hynny? Ie, y pwynt rhan fwyaf yw amgylcheddol, ond hefyd wneud y llai hawdd i pobl prynu a just twli fe ffwrdd. Ond ydy hwnna'n mynd i weithio? Dyna'r cyntaf fi'n meddwl yn bersonol. Mae'n lliwgar, mae blasus neis yn nhw yn lot well na smygu. Mae'n anelu at plant mewn ffordd. Dylen ni edrych ar siwm nhw'n cael ei gwerthu i plant. Achos siwm nhw'n edrych i plant fi'n meddwl, achos soch chi'n cael ei gwerthu nhw yn barod. Ond rhywsut mae plant yn cael gafel ar nhw. So cam cynta yw yn jyst wneud tymau bach yn noddach i cael nhw. Ond dylen ni edrych yn y dyfodol am wneud yn lot yn galetach. Ond ddim ni greu rhyw fath o farchnad fi mewn ffordd gyda'r gwaharddiad yma. Dyna'r peryg. Ie, yna'r dadl pob tro, mae rhywbeth yn cael ei wahardd. Ni wedi cael ambwyty smygu. Os ni eisiau newid y ffordd mae pobl yn behafio, mae rhaid wneud y cam na, wneud pethau yn gletach i nhw cael gafel arno. Ale Thomas, gai ddod mewn â chi fan hyn, achos eich plaid chi, y Blaid Geidwadol, dath mewn â hyn yn San Steffan. Dyw hynny ddim wir yn neud synwyr mewn ffordd, y Blaid Geidwadol yn treol tynnu hawliau mewn ffordd oddi wrth bobl. Na, edrych beth ddigwyddodd yn gorffennaf 2024 achos ni. Fi'n hollol yn erbyn y bil ma, tobacco and vapes bil fi'n credu enw llawn amdano fe. Felly ti'n erbyn... Dwi ddim yn smygu, dwi ddim yn vape o gwbl, ond peth i'n meddwl yw, mae fe'n return of the nanny state, beth ni'n gweud. Os chi'n mynd mas a gweithio a gael arian, lan i chi beth chi'n moyn wneud gyda'r arian na, dwi ddim rhan y llywodraeth i gweud beth mae rhaid i chi wneud gyda arian fi. O beth fi'n meddwl fi, sut ni'n gallu lleihau feipo yn wedig y pobl ifanc i'w addysg. Chi wastad yn dysgu rhywbeth, byddwch chi ddim yn wneud beth mae rhywun yn gweud wrthoch chi. Pan mae fi'n mynd mas, mae rhywun yn gweud, paid efo 5 gigabom, fi'n neud e, achos fi'n moyn neud e. Ond os mae, y bore ar ôl ni, fi'n teimlo fe, fi'n gweud, fi wedi dysgu nawr, paid efo 5 gigabom to, achos fi'n cael pendos. Mae'n rhy hwyr i'r bobl ifanc sy'n barod. Di nhw ddim yn mynd allan i gweithio mwyn rhoi arian nhw ar vapes. Maen nhw'n yr ysgol, a wedyn mae'n pryd yn nhw'n dysgu gwers nhw, pan maen nhw'n ysbyty gyda tubes lawr goddwg nhw? Wel, fi'n credu, y cwestiwn hynny yw lle maen nhw'n gael arian wrth gwrs i prynu'r vapes, o lle maen nhw'n prynu'r vapes. Fi'n credu gallwn ni tynhau lan a falle sut mae pobl yn prynu'r pethau yma, ond fi'n credu falle'r outright ban maen nhw'n sôn y biti ynglyn â pethau fel yna. Mae fe'n mynd i creu marchnad unsaff, pobl sydd yn mynd i ysmygu nhw falle sydd yn cael ei importo mewn o falle China neu unrhyw beth fel yna, bydden nhw ddim yn cael ei testo fel mae rhaid i vapes ar y funud cael ei testo yn y Deyrnas Unedig. A fi'n credu mae'n mynd i fod marchnad even wath ar ôl ban o bethau,
na os ni'n just gadael fel kind of proper regulation fel ma'n ei gweud ar y funud. Diolch yn fawr iawn. Mae ystadegau sy'n dangos bod rhyw 10% o bobl ifanc rhwng 11 ac 15 oed yn smygu vapes yn wythnosol. Iawn, chi'n gweud fan hyn, dydych chi ddim yn vapo, ond pa mor rwydd ydyn nhw i gael gafel arnyn nhw? Chi'n gweld nhw cryn dipyn? Ciren, gael ddod mewn a ti fan hyn? Ie, mae'n credu mae siopau nawr o gwmpas ble dwi'n byw a ti'n siwod o dan y counter, kind of, mae unrhyw un yn gallu cael gafel, a dwi'n credu os ti'n cael just right out ban o'n nhw, mae fe'n, fel sydd wedi cael ei sôn am, mae fe'n creu farchnad di. Mae pressure probably mynd lan sy'n gweld mwy o bobl gwario mwy o arian. Ti'n os mae hwnna'n benefit na ddim, ti'n gallu dadl y dau ffordd, ond rwy'n credu hefyd, os ti'n moyn cael gwared o vapes, wyt ti'n mynd i cael gwared o cigarettes, os mae hwnna'n, os y logic ti'n moyn mynd gyda alcohol yr un peth, so ble wyt ti'n stopo fo? Mae hwnna'n gwestiwn da. Fi am roi'r cwestiwn na i chi, Sioned, o ran ysmygu. Manifesto, Plaid Cymru, fydd yn nesaf, a fyddwn ni'n gweld rhywbeth sy'n mynd yn bellach na hyn a rhyw fath o waharddiad ar ysmygu? Wel, beth sydd... Oedd yn ddiddorol glywes i Mel yn gweud bod ni wedi colli'r rhyfel yn barod. Mae'r pwerau wedi bod gan Lywodraeth Cymru ers 2017 i gael cofrestr. Felly rheoleiddio, gwybod pwy sy'n gwerthu sigarennau a vapes. Maen nhw'n neud hynny gyda alcohol. Right? Chi ddim yn gallu gwerthu alcohol dan y counter, mae hynny yn anghyfreithlon. Ond mae'r pwer wedi bod gan Lywodraeth Cymru ers yr holl flynyddoedd hyn, dyn nhw ddim wedi gwneud dim byd. A mae'r holl elesennau sy'n gweithio yn y maes ysmygu a feipio, achos ni'n gwybod bod feipio, mae'n lot fwy o ymchwil i wneud, ond mae'r ymchwil yn dangos bod mae yn rhywbeth sy'n niweidio pobl, a mae yn gallu arwain pobl ifanc at smygu hefyd, sydd wrth gwrs yn fwy niweidiol fyth. Mae nhw i gyd yn dweud bod nhw moyn o gyfrestr yma. Fel bod ni'n gallu gweld ble mae'r dwyster mwyaf o'r siopau yma'n dod, ac ni'n gwybod yn fras bod mwy o bobl ifanc yn enwedig a phobl hŷn yn smygu ac yn feipio mewn llefydd lle mae yna amddifadedd cymdeithasol. Felly mae rhaid i'r adnoddau iechyd cyhoeddus, y rhaglenni addysg, y rhaglenni iechyd mynd mewn i'r ardaloedd hynny. Ond ar hyn o bryd, ni'n gwbl fall ar hynny, achos dyw Llywodraeth Cymru ddim wedi dod ar gyfrestr yma mewn, felly dyna un peth fydd y Plaid Cymru, na rhywbeth ni wedi bod yn galw amdano fo, a fyddwn ni'n parhau i alw amdano fo. A fyddech chi eisiau gweld gwaharddiad ar ysmygu? Dwi ddim yn meddwl bod angen i ni gael gwaharddiad ar bob peth mwyn i hatel nhw. Beth mae rhaid i wneud yw addysgu pobl am yr effaith niweidiol, ond mae fe yn ffaith, fel ni'n gweud, bod yna gyswllt rhwng amddifadedd cymdeithasol a thlodi a'r pethau sy'n gallu niweidio'n cyrff. Ni'n gweld hyn o ran gordewdra, ni'n gweld hyn o ran pobl yn bwyta bwydydd sydd ddim yn dda iddyn nhw, ni'n gweld e o ran cyffuriau fwy caled hefyd. Mae yna gyswllt. Felly beth mae rhaid i wneud yw wneud yn siŵr bod yr holl adnoddau i helpu trin ac gwella ac addysgu pobl yn yr ardaloedd hynny, yn ogystal wrth gwrs fyddwn ni'n gweud y codi nhw mas o dlodi yn y lle cyntaf, yn mynd i'r ardaloedd hynny ac yn hyd-destun feipio yn enwedig, byddai'r gofrestr yna o fawnwerthwyr pwy sy'n cael gwerthu nhw yn gyfreithlon yn help fawr. O'n i'n gweld llaw lan yn y cefn fan hyn, beth yw'r enw di? Calum Dani. O'n i jyst meddwl, os chi ddim, byddwch chi ddim yn neud unrhyw beth am ysmygu, ond just am feipio, beth sy'n stop o'r plant wedyn mynd i ysmygu yn lle feipio wedyn? Hwna'n gwestiwn da. Cyn bod fi'n dod at y panel, mae yna law arall wedi mynd lan fan hyn, ie. Fi'n credu bod beth... Sorry, beth yw enw ti eto? Catrin. Beth dwedodd Catrin, bydd dim byd i stopio plant i fynd i ysmygu. A fi'n credu rhai o hyn wedi digwydd yn barod. Ym mlwyddyn 7, oedd fi'n bwyd ac unio fi, oedd fi'n clywed sgwrs gan 2 o bobl, a y ddau o nhw yn feipio ac ysmygu, a oedd hynna yn 4 flwyddyn yn ôl, felly mae hyn wedi ddigwydd ym marod, a fi'n credu gyda'r ban ar vapes, especially yr un dro, mae hyn yn mynd i gael i blentyn oedran fi a ifancaf i ysmygu sigaret sydd efallai bod yn fwy peryglus na oedd feipio. Diolch yn fawr, Ciren, fan hyn eto. Dod nôl at y ti. Mynd nôl i'r ateb. Pryd roedd ti sôn am cigarettes a cael yr addysg.
dwi jyst ddim yn deall pam bydd ti ddim yn moyn neud yr un peth. Mae'r ddau yn gyda effeithiau gwael i bobl. So os ti moyn cael complete gwared, falle ddim complete gwared, ond just, ti wod, newidiadau am pwy sy'n disbarthu nhw. Rwy'n just ddim yn deall pam bydd ti'n moyn cael addysg ar sigaret, ond wedyn just complete ban o vapes. Na, dyn sydd ddim gweud na. Na, dwi'n meddwl bod angen addysg ar y ddau beth. Beth dwi'n gweud yw, ar hyn o bryd, does gyda ni ddim cyfrestr, dyn ni ddim yn rheoleiddio yn yr un modd ac ni'n gwybod pwy, ni'n gwybod pob siop sy'n gwerthu alcohol. Right? Dyn ni ddim yn gwybod, os dyn ni ddim cyfrestr, os gan yr awdurdod ddim cyfrestr, pwy sy'n gwerthu vapes. A dwi'n meddwl dylen nhw, achos dwi'n meddwl, dwi'n cytuno dy ti, dwi'n meddwl bod nhw yr un mor niweidiol o ran beth maen nhw'n gallu arwain at ei gilydd. Just un cwestiwn cyn bod ni'n mynd at y toriad, a y cwestiwn mawr yw, ydy hyn yn mynd i wneud gwahaniaeth? Mel, ti'n mynd credu? Pwy sy'n mynd i plismo hwnna hwn? A hefyd, a diwedd y dydd, mae fe dal yn anghyfreithlon i bobl dawn ddeunaw i fod yn feipio, maen nhw dal i wneud. Sut mae hwn yn mynd i cael unrhyw effaith not to be Debbie Downer, ond dwi jyst ddim yn gweld sut mae fe'n wneud gwahaniaeth. A gwleidyddion, oeddi yn mynd i gael effaith? Na, mae fe'n mynd i gosti pobl. Sioned? O ran yr un tro, dwi'n meddwl bydd e'n cael effaith ar yr ymgylchedd, dwi'n croesawu hynny, ond dwi ddim yn meddwl bod e'n mynd yn ddigon pell fel o'n i'n gweud. Mae yna fwy gallwn ni wneud am y broblem yma. Cam cyntaf y wedys i, achos mae eisiau newid ymddygiad bobl dros tymor hir. Gret, a fi'n mynd drwy gynnu llefer o'ch dwylo i fyny os chi'n meddwl bod e'n mynd i gael effaith a wneud gwahaniaeth. Dim un person. Wel, ar y nodyn yna, dyn ni yn mynd i fynd am egwyl fer nawr yn rhan nesaf rhaglen. Fe fyddwn ni'n holi pam fod cymaint o drais mewn ysgolion, siwt all wleidyddion siarad yn well a phobl ifanc, ac ydyn ni ar drobwynt hanesyddol o ran yr iaith Gymraeg. Gewn ni'r atebion i hynny gobeithio ar ôl y toriad. Welech chi mewn 2 munud.
Croeso nôl I faes Eisteddfod yr Urdd fan hyn ym Mharc Margam. A dyn ni yn mynd yn syth ymlaen nawr at ein trydydd cwestiwn ni heno, ac mae'r cwestiwn yna yn dod gan Ifan Meredydd. Ifan, beth yw dy gwestiwn di? Ai cyfryngau cymdeithasol sydd ar fai am ddirywiad amlwg mewn ymddygiad bobl ifanc? Yn yr ysgolion fan hyn, wrth gwrs, dyn ni'n siarad amdano, ystadegau yn dangos bod achosion o drais mewn ysgolion wedi treblu ers 2019 a oedd bron I 30,000 o waharddiadau yn ystod y flwyddyn academaidd ddiwetha. Rob, fi'n mynd I ddod mewn â chi fan hyn, os Cai, chi'n athro. Chi wedi gweld pethau newid? Sefydlanol. Yn sefydlanol? Ers 2019, ie. Swn i'n gweud bod e'n problem cymdeithas yn ogystal â problem ysgolion. Ond mae yna gyfyngus wedi ysgolion, just oherwydd mae yna problem denu pobl I fod yn athrawon ar hyn o bryd. Ac wedyn mae'n dod yn fwy anodd I gadw pobl yn yr ysgolion hefyd. Ac mae'n effeithio pobl yn ddyddiol yn glyn athrawon. Fi wedi dod yn fi wedi gweld mwy o athrawon yn stryglo yn terma ymdopion emosiynol gyda swydd nhw eleni siwr o fod. Nac eriwyd o blaen. Yn y 5 mlynedd ar ugain, fi wedi bod yn dysgu mwy mewn un blwyddyn math o beth. Pam ti'n meddwl bod... Beth yw'r reswm dros? Dwi'n mae cymdeithas wedi... Wi'n credu bod cymdeithas wedi creu sefyllfa lle mae'n iawn I gweud unrhyw beth heb disgwyl cael unrhyw cos am yr hyn bod chi'n gweud. Felly diffyg parch at awdurdod mewn ffordd? Ie, parch. Ond hefyd ni'n siarad am canran... Fi'n didylio ar job fi am cyhir amser. A mae 95% o bobl sydd wedi mynd heibio ar jysia fi ar ysgol. Maen nhw pobl glen a mae pobl ffein. It's just sut ni'n delio gyda phobl sydd ddim yn parchu pobl eraill. A dwi'n credu nid just ysgolion yw hynny. Mae hwn yn problem y byd, Mae'n problem I addysg o achos fydd dim athrawon ar ôl heblaw bod rhywbeth yn digwydd. Sôn fyna am recrwtio athrawon hefyd, a os gai ofyn I chi sy'n fyfyrwyr, ydy dysgu yn swydd sy'n apelio o gwbl, os yna rhai fan hyn sy'n gobeithio mynd mewn I fi dysgu, ie, fyna? Hoffwn I fod yn athro yn y dyfodol, na athrawes fi osbrydoli fi, ond mae problem yw bod ti'n gallu mynd mewn ysgolion, fi wedi bod yn gweithio fel mentor I ffwrdd trafod modern yn diwethaf, ac ti'n mynd mewn i'r ysgolion ma, ac mae athrawon yn dweud I ti, ti'n siŵr ti eisiau bod athro, fel seriously warning ni I wneud rhywbeth wahanol, ac ar y llaw arall, mae rhaid I mi wneud graf Mae rhaid I mi wneud graf o 5 mlynedd mwyn dod I fod yn athro. Mae hwn yn lot o amser a lot o arian, ac mae rhaid I mi, fod athro Ffrangeg, mae rhaid I mi wneud cwrs 1 flwyddyn mwy na bob myfyrwyr arall sydd rhywbeth fel 20 grand mwy na pawb arall yn y byd. Ond ydy'r hyn ti wedi clywed fan hyn am drais yr ysgolion, yr ystadegau yn cynyddu, ydy hynny'n poeni ti? Ydy hynny ti feddwl ddwywaith am fe mewn i'r proffesiwn? Mae yn, ond dwi'n meddwl mae rhaid I ni wneud y newid yma, ac yr un ffordd I wneud hynna yw bod mewn yr ysgolion, helpu'r blant, a gobeithio just newid meddwl nhw. Dwi'n meddwl mae social media really wedi chwarae rôl mewn hynna, normaleiddio pethau sydd ddim yn normal. Pan o'n I yn yr ysgol yn ei blwyddyn 7, neb gyda Instagram, neb gyda TikTok, ond nawr mae pawb gyda fo, ac mae nhw weld pethau sydd falle dylsyn nhw ddim fod yn weld. Felly, fel athrawon, mae'n swydd ni I helpu dweud off nhw, na, dyw hwn ddim yn normal. Gai ddod â ti, o'n i'n gweld ti'n nodio dy ben yn fanna yn cytuno. Ydy'r ystadegau yma yn peri gofid I ti? Wyt ti eisiau bod yn athrawes o bosib? Ydy yn rhywbeth ti di ystyried? Na, dim I fi, dyw dysgu ddim I fi, achos mae'n rhieni yn athrawon a fi wedi gweld be maen nhw wedi gofod delio dy. Yn enwedig mam, mae'n dysgu mewn ysgol uwchradd, a mae'r storis mae'n dod nôl dy'n rili, mae'n styfr dan I fi weithiau. A o'n I ddim dy'r cyfryngau cymdeithasol ton o'n I tua 15-16, achos popeth oedd yn rhieni i'n gweld oedd plant yn delio gyda yn yr ysgol o ganlyniad I bod ar y cyfryngau cymdeithasol. A'r holl bethau dylen nhw ddim fod yn agored I weld mor ifanc â ni. Felly, ie. Ie, a mae yna law arall fan hyn a wedyn da fi at y panel fan hyn. Wel, fi eisiau bach yn anghytuno. Oce. Mae'n iawn. Ydw fi'n credu bod efallai fach o effaith am cyfryngau cymdeithasol ar y cynnydd o drais ym mhobl ifanc. Ond fi ar Senydd Ieuenctid Cymru a fi ar pwyllgor o Crime and Safety a
fi a'r pwyllgor hefyd wedi cytuno, fi'n credu bod ydw mae social media wedi cael effaith, ond mae pethau arall yn cael effaith mwy ar y cynnydd o traeth na... Fel beth? Fel peth eraill? Fi'n credu bod pethau yn y tŷ, efallai yn cael ei bobl i fynd ato trais, a fi'n credu pobl gyda problemau iechyd meddwl sydd ddim yn cael cynnig i counselling a pethau arall fel na. Gai ofyn, wyt ti wedi gweld trais yn yr ysgol? Wyt ti wedi profi trais yn yr ysgol? Fi'n disgybl o Ysgol Dyffryn Aman a cafon ni'r incident na blwyddyn diwetha, a oedd fi'n ffrindiau da gyda'r merch wynath. Oedd o dealltwriaeth fi, oedd fi ddim yn gwybod hi yn fanwl fel na, ond o dealltwriaeth o beth fi'n gwybod a ffrindiau o'r ysgol yn gwybod, oedd pethau yn y tŷ a iechyd... Mae'n achos sydd wedi mynd trwy'r llys wrth gwrs, a dyn ni'n deall beth sydd wedi digwydd erbyn hyn. Wrth gwrs, mae ni wedi ysgogi'r drafodaeth ma yn diwedd ynglyn â thrais mewn ysgolion, felly diolch yn fawr iawn am dy gyfrannu fyna. Fi'n mynd droi at y panel. Sioned Williams, gael dod atoch chi. Ydy pryderon fel hyn yn beth eich chi'n clywed ymysg eich etholwyr chi? Ydyn, maen nhw yn amlwg, ac o'n i'n llywodraethwr yn gydeirydd llywodraethwr cyn i fi gael fy ethol, mae nifer fawr yn amlwg o rieni yn dod ato ni yn poeni am eu plant. Lot ohonyn nhw'n poeni bod nhw ddim yn cael y gefnogaeth maen nhw angen yn yr ysgol. A dwi yn meddwl, dwi'n cydnabod hefyd ac yn clywed wrth gwrs gan undebau athrawon, gyndebau dysgu sy'n dod ato ni yn gweud bod nifer o'r pethau oedden nhw'n gallu arfer defnyddio i geisio rheoli a gwella ymddygiad wedi gorfod cael ei tynnu i ffwrdd oherwydd diffyg adnoddau, diffyg cefnogaeth. Ni'n gwybod bod awdurdodau lleol ar ei gliniau nifer ohonyn nhw, y cyllid ddim gyda nhw, cyllidebau ysgolion yn hynod o dyn. Felly, mae yna ffyrdd o... Dwi'n cytuno bod yna broblem gymdeithasol fwy eang, ond mae rhaid i ni edrych ar beth allwn ni ddatrys a beth allwn ni wneud yw rhoi mwy o gefnogaeth i'n hysgolion ni ac i'n athrawon ni i wneud yn siŵr bod gyda nhw y tools maen nhw angen i geisio fynd i'r afel ar broblem yma. A Calum, dyna un o'r pethau, mae rhai athrawon yn dweud bod canllawiau Llywodraeth Cymru ddim yn digon clir a ddim yn arfogi athrawon mewn ffordd i fynd i'r afel ar broblemau. Mae'r Llywodraeth yn rhy soft, dyna be mae rai athrawon yn dweud. Fi'n deall, mae'r cynnydd yn y ymddygiad gwael, mae pawb yn gallu weld a fi'n llywodraethwr yn ysgol gynradd, mae'n digwydd yn ifanc iawn hefyd, dim jyst ysgolion uwchradd. Fi'n gwybod bod y Llywodraeth nawr i dechrau task force yn siarad gyda athrawon yr undebau a pawb sy'n yn y maes yna. O, ti'n meddwl bach yn rhy hwyr, ti'n meddwl? Mae fe wedi bod yn digwydd os y degawd diwetha, fi'n credu, wedodd athro fyna 2019, ti'n meddwl rhywbeth fwy cymryd i digwydd, ond i fi, y problem mwyaf yw tloti, a ni'n gweld yn yr ysgolion, iechyd meddwl yn dod yn mas o hynny, pethau'n digwydd gytre yn dod mas o hynny. Mae plant yn dod â'r problemau gymleth iawn, ifanc iawn, mewn i ysgolion gynradd. Os ydych chi'n delio fe fyna, yn y tymor hir, pan mae rhywun yn mynd i ysgol uwchradd, chi wedi delio'r problemau, chi wedi buddsoddi yn gynnar iawn. A dyna ble fi'n meddwl gallwn ni datrys y problemau yn y tymor hir, ond mae fe'n gymleth iawn, dim jyst y cyfryngau cymdeithasol. Mae fe'n pwynt dilys, achos mae bwlio'n digwydd mas i fas ysgol nawr, a yn y gorffennol, o'ch chi'n gallu mynd gytre, a oedd hwnna ddim yn digwydd, so mae wedi cael effaith ar ymddygiad. Ond really, tloti fi'n meddwl yw sydd wedi creu problemau mwy tymor hir yn cymdeithas ni. Aled, be wneud di o'r sefyllfa yma? Mae'n frwchus, yn dwi? Odi, a fi'n llywodraethwr ysgol, gynradd yr ysgol uwchradd hefyd lawr yn Sir Benfro. A fi'n ath chi a fi, Sion, i'r un ysgol, a fi'n cofio cerdded lawr y corridor, chi'n siarad Saesneg, wych chi'n cael chwych chi yn trwbl, ddim heb law yn gwneud unrhyw fath o trais. Ond i fi, mae pethau wedi
mae peth wedi mynd yn wal, a mae'n mynd yn wal yn gloi iawn. Fi'n credu mae lle i'r cyfryngau cymdeithasol gwella. Fi'n credu does dim angen ffôn yn ysgol os chi dan 16. Gallech chi wneud, fi'n gwybod yn Sir Benfro, ni'n wneud fath o fel brick phone, os chi angen galw rhieni i mynd... ffôn sy'n fwy syml. Does dim unrhyw fath o apps ond fe, jyst i ringo'ch rhieni, pigo chi lan, fi'n credu mae hwnna'n ffain, mae hwnna'n iawn. Ond fi'n credu, i fi hefyd, mae addysg yn Cymru, ni jyst wedi colli strwythyr yn hollol gyda'r cwricwlwm i Gymru a ddod mewn cwbl o blynyddoedd yn ôl. Mae fe'n stretcho athrawon siwt gymaint, chymod, o blaen, maen nhw'n gallu dilyn rhyw fath o strwythyr, bydd y plant gyda strwythyr yn pob ysgol dros y sir. Nawr, mae pob ysgol yn gwneud rhywbeth gwahanol, a gyda hynny, mae athrawon yn gwneud pethau gwahanol, a dwi'n credu mae'r strwythyr na ddim na yn creu, a falle cynhyddu'r problem na'n gwaitha, na falle bydde wedi bod heblaw am hynny. So, yeah. Mel, ti eisiau bod yn... Fydde diddordeb da ti fod yn athrawes? Mae plant yn ofni fi, reis, i fod honest, dych chi just dros yr oedran, dwi'n teimlo saff gyda chi. Na, fes ni'n gymaint o ofyn o wneud, a hefyd dwi'n gobeithio bod hwn yn gywir, ond dwi'n gweld bod falle athrawon ddim yn cael y hyfforddiant i ddelio gyda bob dim arall sydd yn pwyso lawr ar bobl ifanc heddi, ddim just dysgu, ond fel chi'n dweud, dod y stwff o adre, mae yna pwysau adre, ac ar diwedd y dydd mae'r byd yn wahanol iawn i sut oedd e 20 mlynedd yn ôl. Mae'r teulu normal yn edrych yn wahanol iawn. A mae rhaid i ni just derbyn y ffaith mae yna mwy o bwysau ar bobl ifanc. Na, mae yna wedi bod ers degawdau, a mae gallen ni rhoi hwnna lawr i costi fyw, be bynnag. Os ydyn ni'n sôn am ifan dy cwestiwn di am cyfryngau cymdeithasol, y broblem i, dydyn ni ddim yn gwybod, achos dyma'r Instagram dwi arno yn wahanol iawn Instagram rydych chi arno, tymod? Mae gen i bobl ifanc yn bywyd fi sy'n sôn am pethau maen nhw'n siarad amdano gyda'i ffrindiau nhw. Mae fe fel iaith wahanol iddo fi, a dwi ddim ond yn 29. Tymod, os pe bai chi'n riant yn trial deall beth sy'n digwydd o lan star, tra bod plentyn nhw ar y ffôn, mae fe'n ei fi teimlo'n oer i feddwl am y peth. Os o'n i'n dod adre o'r ysgol, o fi adre ac o'n i'n ddiogel nawr, mae'r byd yn sefyll wely nhw, ac mae hwnna sy'n rili ofni fi, a dwi'n ni'n gobeithio bod y Llywodraeth, falle mae hwnna'n rhywbeth i San Steffan mwy na y Senedd, yn rhoi pwysau ar yr cyfryngau cymdeithasol i bod rhaid i chi dangos ID, i dangos pwy ydych chi a beth yw oedran chi. Does ddim synwyr i fi bod rhywun o dan 16 gallu cael y cyfryngau cymdeithasol heb rhyw fath o safeguarding. Diolch Mel. A Rob, wnaethon ni ddechrau gyda chi, fi am orffen gyda chi. Be newch chi o'r hyn chi wedi clywed heno? Dwi'n cytuno bod angen adnoddau ar ysgolion. Mae rhaid yng Nghymru, mae rhaid bod yn ddewr ynglyn â sut dyn ni'n delio gyda problemau. Mae rhaid cael yr arfau yn yr ysgolion. Ac dwi'n cytuno, dyn ni angen delio gyda llawer iawn o pethau, ond un o pethau wrth ddysgu, chi yn dysgu yn ara bach i wneud y math na ar o bethau. Ni angen cefnogaeth i sicrhau bod ni'n gallu mynd i'r gwaith heb wynebu y math o'r pethau bod pobl eraill ddim yn wynebu. Rob, diolch yn fawr iawn i chi, a diolch yn fawr iawn i chi, Banelwyr, am eich cyflwyniadau fyna hefyd. Ni'n dod nawr at ein cwestiwn ola ni heno, ac mae'r cwestiwn hwnnw yn syth ato fe. Mae fe'n dod gan Elliw. Elliw, beth yw'r cwestiwn? Gyda etholiad y Senedd yn agosau, sut ydych chi am sicrhau fod gofynion pobl ifanc am gael eu clywed? Ni'n mynd nôl i le ddechreuon ni heno mewn ffordd o ran ymgysylltu, siarad gyda phobl ifanc. Be wneud di, Elliw, o sut mae gwleidyddion siarad gyda ti? Ti'n teimlo fel bod nhw'n cyfathrebu gyda ti a yn gwrando ar beth wyt ti'n ei ddweud? Dwi'n andros lwcus o'n nghynrychiolaethu achos dwi'n meddwl bod gennau bobl sydd yn fy nghynrychiolu, ond dwi'n gwybod mae yna sawl lle drwy Gymru lle dydy llais pobl ifanc just nowhere to be seen. A dydy hynna am deg achos mae pobl yn aelodau etholedig oherwydd bod pobl yn pleidleisio amdanyn nhw i gynrychioli nhw, ond os da chi ddim yn cynrychioli, da chi ddim yn gwneud eich swydd. Pam ti'n meddwl nad yw gwleidyddion felly yn siarad yn uniongyrchol gyda phobl ifanc ac yn i cynrychioli nhw? Dwi wir ddim yn gwybod. Dwi'n meddwl, ag os dwi'n hollol yna, dwi'n meddwl bod yna fai ar bobl ifanc, achos mae'n rhywbeth nath rwy'n ddeud fi sy'n wirioneddol di sticio yn y co, os di pobl ifanc ddim yn cymryd sylw o wleidyddiaeth, neith gwleidyddiaeth ddim cymryd sylw ohonyn nhw, a mae'n wall anfarth efo hynny. Mae'n hollol gywir, a dos am modd i newid o, ond mae hefyd eisiau sicrhau bod pobl yn dallt y pwysigrwydd o fynd at dy gynrychiolwyr, neu... Ia, mae pobl angen dallt y pwysigrwydd o drafod
problemau. Felly falle bod angen i bobl ifanc wneud ychydig bach yn fwy fyna, ond Aled fi'n mynd i ddod ato ti, achos i sicr byddwn ni'n gweud, mae rhaid i'r ceidwadwyr wneud tipyn, achos chi mewn tipyn o bicil pan mae'n dod i'r bleidlais ifanc na. Na, fi'n cytuno gyda hynna, a fel o'n i'n falle wedi gweud ar y ddechrau, fi yw'r ceidwadwr, cynghorydd ceidwadol ifancach yn Cymru, a fi'n meddwl bod hwnna'n absolutely warthus. Mae lot o pobl lot yn ifancach na fi sydd yn tueddu mynd tuag at y ceidwadwyr, ond maen nhw mor shei dod mas i gweud hynny, a fi'n credu os chi'n gweud chi'n iawn, os ni'n mae gwleidyddion a pobl cyffredin, mae'r gap jyst yn mynd yn uwch a uwch. Os ni ddim yn lleihau'r gap na, gael mwy o pobl ifanc mewn i gwleidyddiaeth, bydd y llais am y pobl ifanc jyst yn mynd yn hollol. Ond ydy pobl ifanc nawr yn fwy tueddol o fynd at reform o bosib na'r ceidwadwyr? Mae fe'n diddorol, fi'n credu chi'n iawn, a'r rheswm fi'n gweud hynny, falle y cyfryngau cymdeithasol, mae reform yn gwneud jobyn dda iawn ar y cyfryngau, yn wedig TikTok, chi'n modd ar TikTok fi wastad yn gweld Nigel Farage, beth olaf fi mae'n gweld cyn mynd i gwely, ond maen nhw'n gwneud pethau dda iawn mae'r reform yn gwneud, a mae'n lot o gwersi gael ei dysgu gan, mae angen y ceidwadwyr real siap o lan. Wel, dyna beth o'n i'n mynd i ofyn i ti, a dyna yw'r gyfrinach fan hyn. Cyfrinach reform yw bod nhw'n targedu pobl ifanc ar gyfryngau cymdeithasol ac yn gwneud hynny'n effeithiol. Na, yw'r ateb, achos os dyn ni'n edrych ar beth digwyddodd yn America, yn yr Unol Daleithiau, nath Kamala Harris rhedeg ymgylch arbennig o dda ar leir, o TikTok i yn popio off, oedd e'n amazing, a nath i golli, yn racs. Nath e ddim gweithio. Mae'n really yn gracio fi pan ni'n clywed gwleidyddion yn dweud, mae rhaid ni bod ar y cyfryngau cymdeithasol, guys. Ond oedd Trump ar gyfryngau cymdeithasol. Ond mae'n ffordd gwahanol iawn. Ond mae Trump, os ni'n mynd siarad amdano fe'n gloi, really siarad i bobl ar lefel nhw. Dyn ni eisiau siarad am Trump fel rhywun stupid, mae fe'n glyfur iawn yn y ffordd nath e siarad i bobl ar lefel nhw. Dyw cael glossy TikTok campaign ddim yn digon, a beth yw mae reform yn mynd i bobl, mae Llafur a'r ceidwadwyr wedi anghofio am degawdau a dweithio nhw, dyn ni'n gwrando iddo chi, a dyn ni'n siarad i chi fel dych chi eisiau cael ei siarad iddo. A mae'n mynd i bobl ifanc sydd ddim yn y prifysgol, sydd ddim gyda'r un adnoddau a bobl dosbarth canol, sydd yn teimlo fel, pa o beth sy'n gen i, a mae Nigel Farage yn siarad iddyn nhw. Wel, mae Dani rhywun yn y gynulleidfa fan heno sydd yn cefnogi reform yn dweud ti, Oliver. Rwy'n aelod, o be rwy'n gweld ar pobl, does dim gobaith yn mwy yn y system a beth mae pobl wedi rhoi. Mae Llafur am 4 ganrif wedi trini fel labrat i roi trethu lan arni ni ac roi pethau mae'r pobl Cymru llir ddim yn hoffi fel y 20 milltir yr awr. Mae'r ceidwadwyr wedi gadael ni lawr yn San Steffan, wedi dweud pethau dda am trethu a mewnfudwyr, ond chi ddim wedi rhoi ein polisiau. Beth yw'r reform mynd i wneud, ddo? Maen nhw dda iawn yn dweud bod maen nhw ddim eisiau wneud. Be maen nhw wedi addo maen nhw'n mynd i gwneud? Pam fod reform yn apelio at ti? Oherwydd, maen nhw'n mynd i clirio mas o nonsens a dod â'r common sense nôl i'r gwlad. Mae'r gwlad angen strwythyr nôl ble mae gyda ni trethu llai a mae angen stopio mewn fideo a fwy o benfrido. Mae wedi fynd mas o reolaeth. Sioned Williams, gai ddod mewn chi fan hyn, achos dyna'r pwynt fi'n credu gyda Oliver fyna, yw mae'r reform yn siarad am bethau, mae pleidiau fel Plaid Cymru yn ofn siarad amdanyn nhw. Dyn ni ddim yn ofn am siarad amdanyn nhw, a mae gyda ni gwerthoedd hollol wahanol. Ond mae pobl eisiau trafod y pethau. Mae pobl yn edrych am atebion a eisiau cael y trafodaethau yma, ond dyw Plaid Cymru o bosib ddim eisiau siarad am Ni yn siarad amdanyn nhw bob dydd, ond mae gyda ni atebion gwahanol a safbwynt gwahanol. Oedd 100% o bobl rhwng 16 a 24 oed yn y pôl piniwn ddiwetha gafwyd yn cefnogi Plaid Cymru. Reit, 100%. So, gweddill ohonyn nhw yn falle yn cefnogi y pleidiau eraill. Mae gobaith, dwi'n meddwl, dyn ni'n gwybod bod nifer fawr o bobl ifanc o blaid annibyniaeth i Gymru. Felly, dwi ddim yn prynu mewn i'r senario yma bod pobl ifanc i gyd yn cael ei denu gan reform. Dwi'n meddwl bod rhaid chi gael neges positif. Dwi'n cytuno'n llwyr gyda'r cwestiwn. Dwi ddim yn meddwl, deithon ni arwain y ffordd yng Nghymru yn rhoi pleidleisiau i bobl ifanc 1 ar 15 oed, ond dyn ni ddim wedi arfogi nhw. Gyda'r wybodaeth ar addysg dwi wedi bod yn ymgyrchu ar hyn wedi
wedi pasio cynnig yn y Senedd arno fe, yn dweud bod angen i ni gael addysg gwleidyddol mwy ffurfiol yn ein hysgolion ni. Fel bod pobl yn deall sut maen nhw'n gallu cymryd grym i'w dwylo nhw eu hunan, sut maen nhw'n gallu dylanwadu ar y pleidiau trwy eu cefnogi, a deall yr hyn beth yw'r ideoleg. Chymod, nid dweud dros bwy dylech chi bleidleisio, ond deall y gwahaniaethau rhwng y sanediaethau gwahanol. Dwi'n rili angerddol fel chi'n gallu gweld am hwn. Achos mae pobl ifanc gan gynnwys Senedd Ieuenctid Cymru wedi gofyn am hyn, a dwi'n meddwl bod ni'n gadael ein pobl ifanc lawr os nag yn ni'n arfogi nhw i gymryd rhan yn y drafodaeth. Diolch yn fawr. Fi'n gwybod ni'n mynd i orfod symud mlaen, jyst i fynd mlaen at un pwnc bach arall, rhywbeth nath ddigwydd yma ar faes yr Eisteddfod heddi. Dyn ni'n sôn am gyfathrebu, a chyfathrebu yn yr iaith Gymraeg, gyda y cyn brif weinidog Mark Drakeford yn cyhoeddi heddi bod yna drobwynt hanesyddol Llywodraeth Cymru yn rhoi mwy o gefnogaeth i gadarnleoedd y Gymraeg i atal dirywiad yr iaith. Ifan Meredydd, Ifan, fi'n gwybod o ti yn y digwyddiad na heddi, wyt ti'n teimlo bod yna drobwynt hanesyddol fan hyn yn sgil y cyhoeddiad yma heddi am yr iaith Gymraeg? Fi'n credu fel rhywun o gadarnle iaith Gymraeg yng Ngheredigion, fi'n teimlo bod lot yn fwy yn troi at y Saesneg ar y foment. Dyna beth sy'n digwydd ar lawr gwlad. So beth ych chi'n neud i drial cael bobl i siarad yr iaith Gymraeg. Mae bobl ifanc yn aml iawn yn gweld yr iaith ddim yn cool, a felly yn troi at y Saesneg. Ond mae'n drenu i weld hynny yn digwydd yn cymunedau gwledu, cymunedau sydd wedi, le mae'r iaith Gymraeg di bodoli am gynghrifodd. Felly fi yn teimlo gobeithio bod na ddigon yn cael ei wneud mewn ymateb i'r adroddiad yma i sicrhau bod bobl ifanc yn dewis aros yn y cymunedau gwledig i ddechrau, siarad yr iaith Gymraeg, yn falchio ni gallu nhw i siarad yr iaith, a hefyd dewis astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Fi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth arall pwysig. Diolch Ifan. Calum, oedd Cymdeithas yr Iaith Gymraeg wedi dweud hynny bod hyn yn werth dim byd. Fi'n anghytuno yn gyntaf, fi'n neud lot o Cymdeithas yr Iaith. Ond fi'n cytuno gyda Ifan beth mae'n gweud, mae popeth yn gysylltiedig. Mae'r economi lleol, ble mae addysg Gymraeg, ble mae pobl yn dewis byw, costau byw, prisiau tai, mae'n cael effaith a ble mae pobl gorfod symud ar gyfer gwaith yn enwedig. So mae eisiau cynllun o'r canol, gan y Llywodraeth, i ymyrryd ar beth sy'n digwydd. Gweithiais i ar panel yn Sir Gar yn edrych hwn 10 yn ôl, achos ni'n esiampl fawr o'r dirywiad, a mae wedi digwydd dros 10. Ond i fi, yr economi lleol, creu swyddi lleol i bobl, cadw nhw yn ble maen nhw'n byw, wedi cael ei magu, sy'n bwysig. Ai dyma'r ateb yn gyflym iawn panel, ai dyma'r ateb o ran blaenoriaethau? Dwi'n croesawu unrhyw beth sy'n mynd i'n amlwg gryfhau defnydd yr iaith Gymraeg. Dwi ddim yn meddwl bod ni wedi cael amserlen edrychad o ran cyllid. Felly, a maen nhw wedi cymryd blwyddyn i ymateb yr adroddiad yma. Diolch Sionen bod am i dorri sawch chi. Aled? Na, mae'n mynd i gyrru wedge rhwng siaradwyr Saesneg a siaradwyr Cymraeg. Dwi'n credu unrhyw beth sydd yn annog, mae'n rhan o'r blaenoriaethau. Dim yn unig un o'r rhan. Gret, diolch yn fawr iawn. Ni'n mynd i ofod cloi pethau fyna. Diolch yn fawr iawn i chi, banel, diolch yn fawr iawn i chi gynulleidfa heno. A diolch yn fawr iawn i chi gytre hefyd. Cofiwch fod gan pawb i barn o hyd. Diolch yn fawr iawn i chi, nos da.